tau sio ki he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ko ē, hangē pē ʻa e tohi ʻEkisoto ia ko e ngaahi kosipeli ʻe fā ko ē ʻo e Fuakava Foʻou. Ko e ʻaho ni ʻi he ʻEkisoto vahe 13, ko e tefitoʻi meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Mōsese, ke fakamanatu kiate kitautolu e kosipeli. Ke ʻoua naʻa ngalo e kosipeli kiate kitautolu. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻia 2 Tīmote vahe 2, manatuʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi hono fokotuʻu mei he pekia. Manatuʻi ʻene tupu mei he hako ʻo Tēvita, ko e kosipeli ia. ʻA ia ko e ʻuhinga foki hono fakamanatu koeʻuhi he ʻoku ngalongofua pē ia kiate kitautolu. Toki kamata atu pē ʻetau fononga ʻatautolu. Kamata ke tau poto he ngāue, kamata ke tau poto he fai e malanga, mo e ngaahi meʻa pē, pea ʻoku ngalo leva e kosipeli ko ē naʻa ne fakamoʻui kitautolu, mo e fuʻu mālohi ko ē naʻe fai ʻaki hotau fakamoʻui. Sio ki he veesi 3 ko e fakamanatu mai e kosipeli, manatuʻi e kosipeli, manatuʻi ʻa e ʻaho ko eni. ʻA ia, kuo mou ōmi ai mei ʻIsipite, mei he fale hopoate. He ko e nima mālohi naʻe ʻomi ai kimoutolu ʻe Sihova mei ai, ko e kosipeli ia. ʻOmi kimoutolu mei ʻIsipite, mei he fale fakapōpula, naʻe ʻomi ʻaki kimoutolu e fuʻu ivi mālohi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko hotau ivi, ʻoku ʻikai ko hotau mālohi, ʻoku ʻikai ko hotau lakanga, ʻoku ʻikai ko hotau ngāue. Ko e fuʻu mālohi ʻo e ʻOtua naʻe ʻomi ʻaki kitautolu. Fakamāfana mai e fakakaukau ʻi he kiʻi taha e veesi, himi 614. Pea tau pole muʻa ʻi hono ivi lahi, ʻe lava ai ʻetau ikuna ʻo kāpasia ʻa e langi. Ko e fuʻu ivi ko ia, ko e ivi ʻa e kosipeli ʻoku fiemaʻu ke tau manatuʻi maʻu. Pea ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻi he ʻEkisoto vahe 13, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu kiate kitautolu fakataha mo e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Mōsese. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e kosipeli ʻoku ne fakamanatu hono veteange kitautolu ke tau tauhi e folofola. Tau lau fakataha e veesi ʻuluaki ki he 6. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Matāpui maʻaku ʻa e ʻuluaki tama tangata kotoa pē, ʻilonga ʻa e olopoʻou ʻi haʻa ʻIsileli, ʻi he tangata mo e manu, he ʻoʻoku ia. Pea lea ʻa Mōsese ki he kakai ʻo pehē, Manatuʻi e ʻaho ko eni, ʻa ia kuo mou ōmi ai mei ʻIsipite, mei he fale hopoate, he ko e nima mālohi naʻe ʻomi ai kimoutolu ʻe Sihova mei ai. Pea ʻikai ha mā lēvani ʻe kai. Ko e ʻaho ni kuo mou hū ai ki tuʻa, ʻi he māhina ni ko ʻĀpipi. Pea ka faifai pea fakahū koe ʻe Sihova ki he fonua ʻo haʻa Kēnani, mo haʻa Heti, mo haʻa ʻĀmoli, mo haʻa Hevi, mo haʻa Siepusi, ʻa ia naʻa ne fuakava ki hoʻo ngaahi kui ke ʻatu moʻou, ko e fonua ʻoku mahutafea ʻi he huʻakau mo e honi, pea te ke toki tauhi ʻa e tuʻutuʻuni ʻi he māhina ko eni. Ko e ʻaho ʻe fitu te ke kai mā taʻelēvani, pea hono fitu e ʻaho ʻe fai ha kātoanga kia Sihova. ʻE kai mā taʻelēvani ʻi he ngaahi ʻaho ʻe fitu, pea ʻikai ʻilo ʻiate koe ha mā lēvani, ʻio, ʻikai ʻilo ʻiate koe ha lēvani ʻi ho ngaahi feituʻu kotoa pē. Pea te ke hīnoiʻi ho foha ʻi he ʻaho ko ia ʻo pehē, Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe Sihova kiate au ʻi heʻeku hū ki tuʻa mei ʻIsipite. Pea ʻiate koe ia mo fakaʻilonga ʻi ho nima, pea mo meʻa fakamanatu ʻi ho vahaʻa mata, koeʻuhi ke ʻi ho ngutu ʻa e lao ʻa Sihova. He ko e nima mālohi kuo ʻomi ai koe ki tuʻa ʻe Sihova mei ʻIsipite. Ko ia te ke tauhi ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ʻi hono taimi totonu ʻo lauitaʻu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Kuo tau mavahe mai mei he vahe 12, ko e talanoa ia e Pāsova, naʻe fai hono fakahaofi, koeʻuhi ko e toto ʻo e lami Pāsova. Naʻa nau kai hono kakano, ko e kai fononga ia, naʻe haofaki kinautolu ʻe hono toto. Pea kuo nau kamata eni ʻenau fononga he toafa, ʻo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ai ha fakamanatu kiate kinautolu ʻo e kosipeli. Ko e fakamanatu koeʻuhi ko e fuʻu ivi mālohi, fuʻu nima mālohi ko ē ʻo e ʻOtua naʻe fai hono fakahaofi, ko hono ʻuhinga. Ko ena ʻoku tuʻu he veesi 9. Ke ʻi ho ngutu ʻa e lao ʻa Sihova. ʻA ia ko e ʻuhinga ke tau lea ʻaki pē folofola ʻa Sihova. Fakamatala ki ai ʻa Siosiua vahe ʻuluaki ʻo pehē, ʻi ho ngutu maʻu pē folofola ʻa Sihova koeʻuhi ke ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. ʻI ho ngutu maʻu pē folofola ʻa Sihova koeʻuhi ke ke tauhi ki ai. Ko e ʻuhinga ia e fakakaukau hono veteange kinautolu. Ko e fakamanatu ʻo e kosipeli mo e nima mālohi naʻe fakahaofi kitautolu ʻe Sihova mei he angahala, ko e fakamanatu ia kiate kitautolu ʻa e pau ke mātuʻaki fakamaʻa kitautolu mei he lēvani motuʻa. Ko e ngāue ia, ko e fakamatala ko ena ki he konga ko eni, fakamatala ki he fokotuʻu e kātoanga tapu lēvani. ʻA ia e ʻaho ia ʻe fitu. Mo e meʻa he kuonga ko ē ʻo Sīsū, naʻa nau kamata ʻaki e tapu lēvani, pea toki fakaʻosi ʻaki ʻa e Pāsova, ko e aofangatuku ia ʻenau kātoanga tapu lēvani. Naʻe mahino pē ko ʻenau fai e tapu lēvani ko e taimi naʻa nau fakamaʻa honau ngaahi fale mei he lēvani. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ko e siasi ko e fuʻu kātoanga ia, ko e fuʻu kātoanga tapu lēvani ia, kuo feia hotau Pāsova ko Kalaisi, tau kau ki he fuʻu kātoanga ko ia, ke fai ʻaki e lēvani ko e maʻa mo e moʻoni. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e kiʻi meʻa ko eni ʻia Luke vahe 12 veesi 1. Mou lamasi kimoutolu, telia e lēvani ʻa e kau Fālesi, pea ne hanga ʻo talamai e lēvani, ʻa ia ko e fakamatamatamatalelei pē. Fakamatamatalelei pē. Ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻi he vahe 16 Luke, ne pehē kiate kinautolu, ko ʻene lea ki he kau Fālesi, ko kimoutolu, ʻoku mou ngāue ke hā totonu ki he kakai, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua homou loto, he ko e meʻa ʻoku fungani he lau ʻa e kakai, ko e fakalielia ia he vakai ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e fakamatala pē ʻa Sīsū, ko e kakai ko eni naʻa nau ʻofa ki he paʻanga. Naʻa nau ʻofa ʻo fai e lotu koeʻuhi ke maʻu hanau paʻanga ai. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū kinautolu, mou fai pē moutolu e meʻa ʻo hā matamatalelei, hoʻomou fai e lotu ki he kakai, ka ko homou loto ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku mou moʻui, mou fakaʻamu ke moʻui e kakai, mou feinga pē moutolu ke maʻu ai haʻamou paʻanga. Ko Mātiu vahe 23 veesi 5, ʻoku toe fakamahino ai ʻa e ngāue ʻa e kau Fālesi. Ka ai haʻanau ngāue ʻoku fai, ko e fai pē ke mātā ʻe he kakai. ʻE kāingalotu, ko e lēvani ia ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga ki ai. Ko e tapu lēvani ʻa eni ʻoku fokotuʻu ke fakamanatu ʻaki e fuʻu nima mālohi mo e ivi ʻo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke fakatokangaʻi ʻetau moʻui, ke tau fai ʻi moʻoni, pea fai ʻi laumālie ʻetau fai e lotu. ʻO ʻoua ʻe kei fakamamata pē, fakatuʻasino pē, ko ʻetau hū mai pē ki heni ʻo fai hono ngaahi ouau, pea fanongo ki hono folofola, pea ʻai e ʻufiʻufi homou ʻulu, pea fai e ngaahi ouau, pea mou mātuku atu moutolu ʻoku tatau pē moʻui ia mo ʻaneafi. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻi ai e faikehekehe. Ko e lēvani ʻa e Fālesi ʻoku fiemaʻu ke toʻo meiate kitautolu, ko e toʻo e lēvani motuʻa meiate kitautolu. Pea ko e fehuʻi ʻoku totonu ke tau fai kiate kitautolu. ʻOku fakamālō e ngaahi ngāue lelei ʻoku fai ʻi hotau siasi. Ka ʻoku fiemaʻu ke siviʻi hotau loto, kāinga. ʻOku fiemaʻu ke fehuʻi moutolu, ʻoku ke aʻusia e fuʻu nima mālohi ko ē. Moutolu ko e tapu lēvani ko ē ʻoku fokotuʻu ko ē, ko e fakamanatu e fuʻu nima mālohi naʻe fai ʻaki ʻe he ʻOtua honau fakahaofi. ʻOku ke aʻusia e fuʻu nima mālohi ko ia ke fai ʻaki ho fakamoʻui? Ko e hā ke ke haʻu ke fai fiefia hotau ngaahi fatongia? Ko e kapau ʻe ʻikai ia, ʻe ke falala pē ki ho ivi, pea te ke helaʻia pē, pea te ke lau kovi, pea te ke lauʻi atu ē, moe, te ke sio ki hē, sio kovi ki hē, moe. Koeʻuhi he fakafalala pē, ʻoku teʻeki ke ke aʻusia ko e fuʻu mālohi ko ē ʻoku fai ʻaki hotau fakamoʻui, ʻa ia ʻoku totonu ke fakaivia ʻaki koe, ke fai ʻaki ʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku uki ke fai. ʻA e lau fakaʻaho e folofola. ʻE kau faifekau mo e kau sētuata, fēfē ʻetau lau folofola, fēfē ʻetau ngaahi fāmili? Ke vakaiʻi kitautolu, ko tautolu, nau tau mai pē ki heni ʻo leaʻaki pē, ka ʻoku ʻikai ke tau lau ʻe kitautolu ʻetau folofola. ʻOku ʻikai ke tau tokanga kitautolu ke tau kole ki he ʻOtua e folofola ko ē, ke ʻai ke tau moʻui ʻaki e folofola ko ē he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau tokanga kitautolu ke ʻai haʻatau toe houalotu kehe. Ke toki haʻu pē koe ʻo lotuʻi homou fāmili mo e kakai kehekehe, tau kiʻi houalotu hūfia, ko ʻetau houalotu hūfia ʻoku ʻosi ʻi ai hono ngaahi kaveinga. ʻUhinga meʻa ke ke ʻai haʻo kiʻi houalotu ʻaʻau. 9 pongipongi, 1, 2, 3, ko e ono ngaahi houalotu ē naʻe fai, houa pē ʻe fā, houalotu ʻa Tēvita naʻe fitu. Talamai ʻe he Saame 119. ʻAi ha houalotu kehe. Ke ke hūfia ʻi hoʻo ngaahi meʻa pea ke haʻu ke tau lotu. Hūfia ka ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau omi ko ia. ʻOku ʻikai ko e fai fakamatamata-lelei pē. He ʻoku talamai ke ʻai ke ʻoua ʻe ʻasi ha meʻi lēvani. Ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Mōsese kiate kinautolu, ʻoua ʻe ʻasi ha meʻi lēvani. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e taumuʻa veesi 8. Koeʻuhi ke nau leaʻaki, ke nau hinoiʻi ʻenau fānau. Ke ʻi honau ngutu e folofola ke nau leaʻaki ʻenau fānau. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu ʻe kāinga. Ko ʻetau ʻuluaki potungāue hotau kiʻi fāmili. ʻUluaki potungāue ko hoa pē ʻoku mou kiʻi toko tolu ko eni. Mou kiʻi ʻofefine ʻi he mali ʻe taha. Ko e foʻi pole lahi kiate au ʻoku mou ui ke feingaʻi nautolu ke nau tui ki he kosipeli. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku talamai ko ē. ʻOku ʻoatu e, ko fakahaofi kimoutolu ʻaki e nima mālohi pea ʻoatu e folofola ki homou ngutu ke hinoiʻi e fānau. Tuʻu heʻetau ngaahi vīsone, ʻa e ngāue fakaʻevangeliō. ʻOku fēfē hoʻo ngāue fakaʻevangeliō? Ko e ngāue fakaʻevangeliō ʻoku kamata ʻi ʻapi. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻosi tōmui ki heni ʻe moutolu, ʻoku ʻalu e fānau ʻe taki taha fai ʻene fakakaukau. Kae fēfē kapau te ke ʻai haʻo houa lotu ke ke hūfia hoʻo fānau? Kole ki he ʻEiki ke fakatafoki kinautolu. Mou ʻilo ʻoku lava ʻe heʻetau lotu ʻatautolu ʻo puleʻi e ngaahi meʻa lahi. Ko e ʻoku hanga ʻo talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu Sione vahe 15, mo ʻetau lau mai heʻetau ngaahi folofola uike ni. Mou kole ha meʻa ʻi hoku huafa pea te u fai maʻamoutolu, koeʻuhi ke hā? Koeʻuhi ʻoku fakalāngilangiʻi ai e Tamai ia. Talamai pē kiate kitautolu ʻe Sīsū. Pau tau ʻilo tautolu ko eni ngaahi tamai angahalaʻia ko eni ke foaki meʻa lelei ki heʻetau fānau. Fēfē ʻetau Tamai Māʻoniʻoni ʻene fie foaki kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau kolea. Tau kole ki he ʻEiki, ʻai ha, ʻe kāinga, ko e pole kia moutolu. Ko ʻetau ngāue fakaʻevangeliō ia. Lotua ʻetau fānau. Lotu fakafāmili. Lotu fakafoʻituitui. Ko hono fakamoʻui kinautolu, ʻoku ʻuhinga ia ʻo ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku fiemaʻu ke nau ʻuluaki sio he folofola heʻetau moʻui ʻatautolu. Koeʻuhi kae lava ke ongo lelei e kosipeli kiate kinautolu. ʻA e kosipeli ko ē ʻoku tau moʻui. Ko hono ua, ko e kosipeli ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e feilaulau naʻe fai ʻaki hotau fakamoʻui. Veesi 11 ki he 16, fakataha. Pea ko eni, ka faifai pea ʻomi koe ʻe Sihova ki he fonua ʻo haʻa Kēnani, ʻo hangē ko ʻene fuakava kiate koe mo ho ngaahi kui, pea kuo ne ʻatu ia moʻou, te ke toki vaheʻi maʻa Sihova ʻa e olopoʻou kotoa pē, pea mo e ʻuluaki tama ʻa e manu ʻoku ʻiate koe. Ka tangata, ʻoku ʻa Sihova ia. Pea ko e ʻuluaki tama ʻa ha ʻasi te ke huhuʻi ʻaki ha sipi. Pea kapau ʻe ʻikai te ke huhuʻi ia, te ke fesiʻi hono kia. Ka ka ʻilonga ha olopoʻou ʻa e kakai ʻi ho hako, te ke huhuʻi pē. Pea ka faifai pea fehuʻi kiate koe ʻe ho foha ʻamui ʻo pehē, Ko e hā ē? Pea te ke tali ki ai, Ko e nima mālohi naʻe ʻomi ai kimautolu ʻe Sihova mei ʻIsipite, mei he fale hopoate. Pea faifai pea faingataʻa e felo ʻo mau tukuange, naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tāmateʻi ʻa e ʻuluaki tama kotoa pē ʻi he fonua ʻo ʻIsipite, ʻo fai mei he ʻuluaki tama ʻa e kakai ki he ʻuluaki tama ʻa e manu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou feilaulau ʻaki ai kia Sihova ʻa e olopoʻou kotoa pē ʻoku tangata. Ka ʻilonga ha ʻuluaki tama ʻeku fānau ʻoku ou huhuʻi. Pea ʻiate koe mo fakaʻilonga ʻi ho nima, pea mo failakiteli ki ho vahaʻa mata. He ko e nima mālohi ʻomi ai koe ki tuʻa ʻe Sihova mei ʻIsipite. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Tuʻo ua ena hono fakamāʻopoʻopo mai pē ʻoku pau ke ʻai ha fakaʻilonga ʻi ho nima ke ke manatuʻi. Pea ʻai ʻi ho vahaʻa mata koeʻuhi ke sio mai ho kāinga ki ai, pea nau manatuʻi ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakamanatu. Pau ke tau ʻai e ngaahi meʻa ʻiate kitautolu ke fakamanatu ʻaki e ngaahi meʻa ko eni. Uike ko eni ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu, talaange ko e meʻa ʻoku fakamatala ko ē ʻe Mōsese, naʻe faingataʻa hono fakahaofi kitautolu. Naʻe faingataʻa, mo fakakaukau, mo ko fakakaukau mo pē ke no feinga ke fakahaofi ko ē ʻa Lote ko ē mei Sōtoma. Tau kiʻi uatei maʻu pē tautolu ʻo pehē, ʻō, mana ʻoku sai pē ia, mana naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ia ʻe tō mai. ʻOku tau ʻāmio maʻu pē, ʻoku ʻikai ke, kapau ʻe tukuange pē kitautolu ke tau fai ʻetau fili mo ʻetau fakakaukau ʻatautolu, ʻe maʻu pē kitautolu ʻe he tuʻutāmaki houhau ʻa e ʻOtua. ʻOku faingataʻa. He ʻoku ʻikai ngata pē ʻe fefeka hotau loto. Ko e pē taimi ʻoku hangē ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Felo. Fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. Ka ko e sio ko e ʻuhinga eni ʻo ʻenau fai, ʻoku pau ke nau hanga ʻo feilaulau ʻa e ʻuluaki tama kotoa pē. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ko ē he pō naʻe fakahaofi ai kinautolu. Ko ʻenau fakakaukau ki ai. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo feilaulau e ʻuluaki tama ko ē ʻi ʻIsipite. Kae fakahaofi ʻa haʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke nau kehekehe kinautolu. Tau ʻiloʻi ko ʻenau kamata pē ʻenau fononga ko ē tau lau ai he uike kahaʻu fai atu ai, ʻenau angatuʻu kia Sihova he loto toafa. Naʻe ʻikai ke nau pehē ʻoku nau lelei ange kinautolu. Ko e ʻuhinga pē naʻe makehe ai kinautolu ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui. Pea nau hao ai. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo hilifaki ʻenau hia kotoa pē ki ʻIsipite. ʻI he ʻaho ko ia ke fakahaofi, ko e feilaulau naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo feilaulau he ko e kakai ē naʻe mahino ai, ʻoku nau tuha kinautolu mo e meʻa pehē. Ka ne taʻeʻoua e toto e lami Pāsova. Ko e meʻa naʻa nau hao ʻaki. Pea tau ʻilo naʻe ʻi ai pē mo e kau ʻIsipite, naʻa nau fai e meʻa tatau, naʻa nau hao pē mo kinautolu. Pea ko e ʻuhinga e tuʻutuʻuni, ʻe feilaulau e ʻuluaki tama ʻa e tangata mo e manu. Ka ko e hā e meʻa te tau fai, ko e kakai ʻoku nau fakakaukau tokua ke ʻave ʻenau fānau ki siʻatoutai, ke nau faifekau, ʻoua. ʻOua ʻe siʻatoutai naʻa fakaʻalohe. He ʻoku ʻeke ʻe Maika e meʻa tatau. Fanongo ki he ʻeke ʻa Maika. Te u ʻatu koā hoku ʻuluaki, koeʻuhi ko ʻeku faihala, ʻa e fua hoku manava, koeʻuhi ko e angahala hoku laumālie? Ko e ʻEiki ʻoku fai mai ka, pea pehē leva mai ko e tali eni. Kuo ne fakahā kiate koe tangata ʻa e meʻa ʻoku lelei. ʻIo, ko e hā e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe ka ko e fai fakalao, manako ki he meesi, pea ke taka angavaivai hoʻo feangai mo e ʻOtua. Sio, ko e ʻuhinga ia ke ʻave ʻetau ʻuluaki. Ko e ʻuhinga ia ke fakavaivai ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ia ke feilaulauʻi ʻetau moʻui ʻatautolu. Ke fakalao, ke manako ki he meesi, ke fakavaivaiʻi kitautolu he lalo nima mafi ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻikai ngata pē hono fakavaivaiʻi kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e fakavaivaiʻi kitautolu hono lalo nima mafimafi. Ko e lī atu kiate ia ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e kole kiate ia ʻetau meʻa kotoa pē. Tala kiate ia ʻetau meʻa kotoa pē pea tau falala ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻa e lelei, ʻa e lelei kotoa pē. Ko au fakakaukau ko ē ke u pehē, kapau te u kole au ki he ʻOtua ha maka, te ne ʻomai pē foʻi mā. Kapau te u kole au ha sikapio, te ne ʻomai pē ia ika. Te ne ʻomai pē meʻa lelei. Kapau te tau kole ʻetau meʻa ʻoku ʻikai ke lelei ia kiate kitautolu, ʻe kei ʻomai maʻu pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ʻoku lelei feʻunga mo kitautolu. Ke tau kole, ke fakavaivaiʻi kitautolu. Ko e fakaʻamu e foaki ʻo e ʻuluaki tama ia ke feilaulauʻi ʻetau moʻui. ʻA ia ko e lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 12, veesi 1 mo e 2, ke mou ʻatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu. Tau sio ki ai ʻetau fononga ko ē ʻi Loma, ʻa e vahe 6 mo e vahe 7 ʻe talamai ke ʻatu hotau ʻū mēmipa ko e meʻangāue ʻa e māʻoniʻoni. ʻO ʻoua te tau kei pōpula, ke kei tuku ho nima mo ho ngutu mo ho mata ke meʻangāueʻaki he angahala. Kae ʻai hotau ʻū mēmipa ke meʻangāueʻaki ʻi he māʻoniʻoni. ʻAtu homou sino ʻomoutolu ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, koeʻuhi ko e fakalaumālie ʻetau fai lotu. Ko e fakalaumālie ʻetau, ko e foaki pē ʻetau sēniti vahe 10, ko e ʻai pē ngaahi meʻa ʻi tuʻa ʻe ʻufiʻufi e ʻulu mo e ngaahi meʻa pehē, ka ko e foaki ʻetau moʻui ki he ʻEiki, ke fakavaivaiʻi kitautolu, ko e lau ko ē, ʻa ia ko ē fai ko ē ʻa Maika, ke taka angavaivai ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. Ko hono fakaʻosi leva, kosipeli, ne fakamanatu kiate kitautolu ke ʻoua te tau toe foki ki he angahala. Veesi 17 ia ki he 22, tau lau fakataha. Pea ko eni, ʻi he tukuange e kakai ʻe Felo, naʻe ʻikai tuku ʻe ʻElohimi ke nau fou ʻi he hala ʻo e fonua ʻo e kau Filisitia, neongo ko e ofi ia. He naʻe pehē ʻe ʻElohimi, Naʻa mou mou ʻa e kakai ʻo ka nau ka mamata ki he tau, ʻo nau foki ki ʻIsipite. Ko ia naʻe fakafoki ʻa e kakai ʻe ʻElohimi ʻi he hala ʻo e toafa ʻo e Tahi Kulokula. Pea naʻe ʻalu hake haʻa ʻIsileli mei ʻIsipite kuo teuteu tau. Pea naʻe ʻave ʻe Mōsese ʻa e ngaahi hui ʻo Siosifa, he kuo ne mātuʻaki fuakava haʻa ʻIsileli ʻo pehē, Kuo pau ke ʻaʻahi ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, pea te mou hiki hoku ngaahi hui mei heni ʻo mou ō. Pea naʻa nau tuku fononga mei Sukote, ʻo nau fokotuʻu tēniti ʻi ʻĒtami, ʻi he veʻe toafa. Pea naʻe hāʻele muʻomuʻa ʻa Sihova kiate kinautolu, ka ʻaho ʻi ha pou ʻao ke taki hala, ka poʻuli ʻi ha pou afi ke fakamaama kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau fononga ʻaho mo poʻuli. Naʻe ʻikai te ne ʻave ʻa e pou ʻao ʻaho, pe ko e pou afi poʻuli, mei he ʻao ʻo e kakai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻIo, finangalo e ʻOtua ke te tau toe foki ki he angahala. Ne liliu ʻetau moʻui, ne ʻomai e fuʻu nima mālohi ke hamusi ʻaki kitautolu, hiki ʻaki kitautolu mei he pule ʻa e poʻuli ki he puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga, koeʻuhi ke ʻoua te tau toe foki. ʻOku lele ko ē ngaahi motorway, ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku tuku mai ko e U-turn bay. ʻOku ʻikai ha U-turn bay ia heʻetau fononga mo e ʻEiki. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke tau fononga mo ia ke aʻusia e fonua. He ʻoku ne ʻave kitautolu, ne huhuʻi kitautolu, pea te ne tataki kitautolu, pea te ne tauhi kitautolu, te ne fafanga mo fakainu kitautolu. Ko ʻene ʻave kitautolu ki he fonua lelei ko ē ʻoku ne talaʻofa ʻaki mai. Ka ʻoku ne ʻave kitautolu he hala. Talamai kiate kitautolu ko e hala tapu, ko e hala nounou. Ne fakamatala ki ai ʻa Sitiveni ʻene malanga. ʻOku ʻikai ke ʻave kitautolu he hala nounou. ʻAve kitautolu he hala tapu. Talamai ʻa ʻAisea vahe 35, ko e hala tapu. Talamai Hōsea vahe 14 veesi 9, ko e hala ko ia ʻoku ʻalu ai e faitotonu, ka ko e angahala ʻoku humu ia he hala ko ia. He ʻoku humu foki e angahala ia koeʻuhi ʻoku kei falala ia he tukufakaholo ʻa e siasi. Humu e angahala ia he ʻoku kei falala ia hono kakano mo māmani. Humu e angahala ia koeʻuhi he ʻoku kei falala ia ko e lau e himi hono loto fielahi ke taki hala kiate ia. Ka ko e hala ko ia, ʻoku tataki ʻaki ia ʻe he ʻOtua kitautolu ʻe heʻene pou ʻao ʻaho, mo ʻene pou afi ʻi he poʻuli. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuku ʻetau fononga. Ko e taimi te tau mālōlō, moʻoni ʻaupito e lau e himi. Ko ʻetau kamata pē ko ē fononga ko ē, ʻetau kai he Lami Pāsova, ʻinasi e fuʻu Nima mālohi ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fononga ai pē ʻaho mo e poʻuli, kae ʻoua koā kuo aʻusia e fonua lelei ʻoku ne talaʻofa mai kiate kitautolu. Ko ia lau ʻa e himi 575 ʻoku pehē, ko futu taʻu mo siʻo tauhi ofi, ʻo huluhulu vaʻi hala kou. Tala ʻe hai te ke liʻaki eni, ʻikai te ne liʻaki kitautolu. Tala ʻe hai te ke liʻaki eni, te ke aʻu taki ki he fonua lelei. Kāinga, ko e pou ʻaau mo e pou afi, ko e Sikaina ia ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻalu ʻo fakafonu e tēniti ko eni, mou lau ai, fanongo hono lau ko ē ʻa ʻAisea, ʻa e ʻEkisoto vahe 40, ʻe Likiō. Ko e fuʻu ʻao ia. ʻAlu hifo ʻo fakafonu, ko e langilangi ʻo e ʻOtua, ko e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ʻosi pea ʻalu hake pē ʻo nofo pē ʻi ʻolunga he tēniti ʻenau fononga ʻi he toafa. Taimi kotoa pē naʻa nau fokotuʻu ai e tēniti, tuʻu e ʻao. ʻOku talamai ko ʻenau fononga, ko ʻene ngaue pē ʻao, nau peki e tēniti ka nau fononga. Ko ʻene tuʻu pē nau fokotuʻu e tēniti, pea nau ʻapitanga takatakai ki he tēniti, ko e ke ʻafio ʻa Sihova honau lotolotonga. Ko e pou ʻao ko ia, mo e pou afi ko ia, mo e Sikaina ko ia. Kuo ʻomi ʻe he ʻOtua hono Laumālie ʻo ʻai kiate kitautolu, ke nofo mo kitautolu. Koeʻuhi ke ne tataki kitautolu he fonongaʻanga ko eni. He faingataʻa e fononga. Talamai ʻe Sīsū, fāsiʻi pē kiʻi hala ia. Ko e meʻa faingataʻa e fononga. Fāsiʻi pē pe ʻoku tokosiʻi pē kakai ia ʻoku nau ʻalu ai. Talamai ʻetau himi ʻe tautolu, ʻoku moʻoni ʻoku fāsiʻi ka ʻoku lahi e afenga ai. Pea te mou fakakaukau ki he afe, afe ʻa Siutasi, afe ʻa Tīmasi, afe ʻa Mōsese, afe ʻa Tēvita. ʻOku lahi e afenga ai. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua hono Laumālie ke huluhulu kinautolu, ke ne ʻomai, he hanga ʻe he Laumālie ʻo fakatau ki hotau loto ʻene folofola. Ko e kiʻi lau ko ē Saame, fakaʻosi ko ē Saame ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu, e hala ʻo e kau faikovi ʻaʻaku. Ko e fēfē ʻene tokangaʻi e hala ʻo siʻi faitotonu? ʻAki ʻene folofola. ʻAki ʻene folofola. Ko ʻetau fononga ko eni ko e pou ʻao ia mo e pou afi, folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tokangaʻi ʻaki hotau hala, kae ʻoua koā kuo tau aʻusia. Ka tau tuʻu maʻu ai e siasi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau toe foki ki ʻIsipite, ke fakapōpula ngaahi meʻa ko ē naʻa tau moʻui motuʻa ko ē naʻa tau haʻu mei ai. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke tau hūfia. Tau hūfia ke tau maʻu e mālohi mei he kosipeli, e fuʻu mālohi ko eni naʻe fai ʻaki hotau hamusi mei he angahala. Ke tau tauhi ʻaki ʻene folofola, ke tauhi ʻaki mo ʻetau fānau. Ka tau kole ki he ʻOtua ʻetau fānau ke fakamoʻui kinautolu. Tau kole ki he ʻOtua ke fakalaumālie ʻetau failotu, ʻo feilaulau ʻetau moʻui, ʻetau fakatapui hotau ʻū mēmipa, hotau nima mo e vaʻe, ʻetau koloa mo e fale mo e meʻa kotoa. Ko ʻetau feilaulau ia ki he ʻOtua, tau kole ki he ʻOtua ke ne taʻotaʻofi ʻaki kitautolu ʻa e kosipeli, ke ʻoua naʻa tau toe foki ki hotau anga muʻa. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. ʻEiki. Tokoni mai, ʻEiki. ʻEiki, kole kiate koe ʻOtua. ʻAlo mai muʻa. Maʻu mālohi. Kosipeli. Tauhi ʻaki. Folofola pē ʻa e ʻAfiona, ʻEiki. ʻAlofa mai, ʻEiki. Mau kole kiate koe, siʻemau fānau, fakamoʻui mo kinautolu. Tokoni mai. Fai, ʻatu mo siʻi feilaulau.